Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Perhimpunan Advokat Indonesia Banjarmasin bekerja sama dengan Dinas Kesehatan Banjarmasin menggelar pemberian vaksinasi COVID-19 massal kepada ratusan pengurus Peradi Banjarmasin di Aula Sekretariat Peradi Banjarmasin, Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, pada baisukan Rabu 7 Juli 2021. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Perhimpunan Advokat Indonesia Banjarmasin bekerja sama dengan Dinas Kesehatan Banjarmasin menggelar pemberian vaksinasi COVID-19 massal kepada ratusan pengurus Peradi Banjarmasin di Aula Sekretariat Peradi Banjarmasin, Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara, baisukan Rabu 7 Juli 2021. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Dr. Mahli Riyadi, S.H., M.H., wayah ditakuni Prima TV sangat mengapresiasi Peradi Banjarmasin sebagai organisasi yang turut mendukung program pemerintah dalam menyukseskan vaksinasi di Banjarmasin. Karena pemberian vaksinasi ini kada hanya ditujukan bagi pengurus organisasi, namun jua diperuntukkan bagi keluarga mereka. Menurut Mahli Riyadi, advokat merupakan pekerjaan pelayanan publik tentunya sangat rentan bersentuhan dengan urang banyak nang menjadi kekhawatiran di tengah pandemi COVID-19. Mahli Riyadi berharap pemberian vaksinasi ini setidaknya memberikan daya tahan tubuh bagi bubuhan advokat wayah sedang melakukan tugasnya di lapangan. Ya, jadi hari ini kita menyelenggarakan vaksinasi bagi seluruh anggota Peradi yang ada di Kota Banjarmasin dan keluarganya, dan kegiatan ini ya tentu sebagai upaya dalam rangka mempercepat herd immunity yang kita bentuk di Banjarmasin, karena advokat itu pelayan publik, ya, sebagai aparat penegak hukum juga yang tentunya ya bersentuhan dengan masyarakat secara langsung. Kita harapkan ketika melaksanakan tugasnya sebagai advokat, baik ketika pendampingan di kantor polisi, pendampingan di pengadilan, ya berinteraksi dengan orang, sehingga betul-betul dalam kondisi sehat, fit, dan sudah divaksin. Nah, begitu juga ketika pulang ke rumah, berinteraksi dengan keluarga, ya sudah divaksin begitu. Sehingga ini kami sampaikan penghargaan juga dan terima kasih luar biasa kepada DPC Peradi Banjarmasin yang bekerja sama dengan kita, Dinas Kesehatan, terselenggaranya kegiatan ini. Ketua DPC Peradi Banjarmasin Edi Sucipto memadahkan, Peradi sebagai salah satu organisasi di Banjarmasin sangat mendukung kebijakan pemerintah dalam pelaksanaan vaksinasi COVID-19 sebagai langkah dalam menekan penyebaran COVID-19. Antusias bubuhan pengurus pun, ujar Edi Sucipto, sangat tinggi karena hanya beberapa jam nang tervaksin sudah mencapai 100 urang. Yang kami harapkan pertama itu adalah anggota Peradi kita itu semua sehat, tanpa kena COVID-19, anggota Peradi beserta keluarganya, dan masyarakat Kalimantan Selatan, Banjarmasin, dan Indonesia sehat bebas COVID. Targetnya ada berapa banyak, Pak, anggota Peradi yang akan divaksin hari ini, Pak? Target kami 100 orang. Hari ini target 100 orang, kita semua kan sekitar 540 orang anggota kita. Ya, nanti kita bertahap, kapan lagi nanti diadakan, nanti kan kita sudah kerjasama dengan dinas kesehatan tadi kan. Nanti akan ada kelanjutan. Antusiasnya sendiri seperti apa, Pak, dari anggota Peradi dengan vaksinasi ini? Maksudnya gimana? Antusiasnya sendiri seperti apa? Oh, antusias sekali dari ini tadi aja kan langsung banyak, hampir 100 orang kan, karena ya semua anggota kita kan mengerti bahwa kesehatan itu penting, karena beliau-beliau itu, rekan-rekan kami itu kan risiko tinggi juga untuk menghadapi masyarakat, baik di pengadilan, di kejaksaan, di kepolisian, itu kan risikonya tinggi. Sementara itu, Dinas Kesehatan Banjarmasin menargetkan capaian 100 urang nang tervaksin di Peradi Banjarmasin.